So, mynd â chi rownd, is it? Yep. Shwmae! Fi yw Aisha Gazelle a heddi dwi'n mynd rownd â chi, rownd â chi, rownd â chi, rownd â chi, no. Shwmae! Fi yw Aisha Gazelle a heddi dwi'n mynd â chi rownd y dre oedd pawb yn meddwl oedd twll o le, ond nawr mae'n llawn bywyd, llawn diwylliant a bwytaidd sy'n bougie as fuck. Croeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh Aberteifi! Reit, gadewch i ni dechrau 'da calon y dre, Castell Aberteifi. Gath ei adeiladu rwy 900 years ago a dyddie 'na byddech chi'n gweld pobl fel Llywelyn Fawr yn hongian biti tu ôl y walia 'na. Who's shouting now? Ond nawr, chi'n gallu gweld pobl fel y B-Tech Beatles a Elvis Presley yn perfformio am yna. Os chi'n hoffi shit cover bands, this is the place to go. Mae Efrog Newydd gyda Statue of Liberty, mae Caerdydd gyda Aneurin Bevan a 'dyn ni yn Aberteifi gyda Dwrgyr Teifi. Boi 'ma yw'r peth cynta chi'n gweld yn dod miwn i'r dre, heb law bod chi'n dod ar draws rhyw middle class hippie yn dod ar dros y bont. Ni ar bwys yr afon nawr, yr afon Teifi, a mae quote gan Ceri Wyn Jones ar y wal fan hyn. Fel glaw hallt... Chi, 'yn ni'n barod. Gwyt? Fel glaw hallt, Fel awel glyd, fel hiraeth, fel y wawr a'r machlud, mae ffarwel a dychwelyd yn yr afon hon ynghyd! Na beth wedodd e, na beth oedd o'n gweud anyway. Pizza Tipi. Mae rhein wedi wneud enw anhygoel i'n hunain nhw, dau pizzas rustic a'u home brew sy'n cael chi'n absolutely fucked. Dyma ffactri Hayut Denim le maen nhw'n creu jeans o top quality. Haia. Oh, Hyatt, apparently. Hayut? Hyatt? Hy good jeans, anyway, dyn nhw. Yn ôl bob sôn, mae pobl Aberteifi yn really good at denim. Some would say it's in the genes. Reit, amser ni mynd ar classic pub crawl Aberteifi. Chi'n barod? Dilyn fi. Y dechreuad, y Grosvenor. Lle lyfli, dod i eistedd lawr ar bwys yr afon, yr haul yn disgleirio, yfed drinks, siarad shit, Smoko fags, os well teimlad, na na. Dyma Sadler's Arms, mae'r lle'n tiny a mae'n stincan o rech ond we bloody love it. Funny story i chi. Steddes i fan hyn am night out a es i eisiau lawr a ath pen ôl fi reit trwy'r ffenest. Torres i ffenest. Da pen ôl fi. Angel Hotel, gwesty, bar, a mewn tu fewn mae little hidden gem o'r enw Gabs nightclub. Absolutely love it. Caeodd e lawr rwy blynydde nôl a oedd y holl dre yn devastated, actually gutted. O'n nhw'n really upset. The news has just come to me. Maen nhw'n yr un name o Gabs nightclub. It's not called Gabs. What is it? Gabs not Gabs. Yeah, na beth yw enw fe. Dim just Gabs, it's Gabs not Gabs. Dyma wine bar. Mae lle 'ma 'di cau lawr nawr yn anffodus, ond back in the day oedd e'n lle i dod. Nawr... Oh, nawr mae fe 'di fucking cau, what am I on about? Co ni yn y wildlife park nawr, a blynydde nôl oedd rhai o ffrindiau fi 'di colli virginities nhw yn huts fel hyn, a o'n i yn cadw lookout ar scooters yn mynd nôl a mlaen ar y path. You're not coming in! Those were the days. Cardigan Bay Brownies. Mae rein 'di roi Aberteifi ar y map. Ner, chi 'di mynd international 'to? Mae pawb yn driblan dros y brownies 'ma. Maen nhw'n moist, gooey, a dwi'n siŵr maen nhw 'di leso nhw 'da rhywbeth. A maen nhw wedi dechrau dod â loads o dough mewn nawr, maen nhw'n gwerthu bara i'r dre i ni. Ah, pants straight into the bread, yes! Ysgol Uwchradd Aberteifi. Nes i blynydde yn y waliau 'na. Done my time, I'm out nawr. Ges i B yn GCSE Italian a sa i byth 'di bod i Eidal. Ciao, molto bene, 'na gyd dwi'n gallu gweud, 'na gyd dwi'n cofio. Ond ie, yeah, good school. I ni jyst tu fas o Aberteifi nawr, yn gwesty posh yn Gwbert, y Cliff Hotel. Os chi'n hungover, sim byd yn well na ymlacio yn y spa fan hyn a cael tymed bach o hair of the dog. First time. Ah, strong as hell, that is. Ha, reit te, well i chi ffycon off nawr i fi yfed cocktail fi a twerco draws y Teifi. Cue the music! my hips popped.